15 listopada wspominamy świętego Józefa Mukasa Balikudembe, męczennika. Józef urodził się nad jeziorem Wiktorii w ówczesnym królestwie Bagandy, znanym dziś jako Uganda. Od dziecka był silny, zdrowy, inteligentny, wysoki i zręczny. Około 1874 roku, gdy miał 14 lat, rozpoczął jako paś służbę na dworze króla Mutesy I. Król miał do niego tak wielkie zaufanie, że wkrótce powołał go na swojego osobistego sługę. Józef przebywał przy nim dzień i noc. Cieszył się też zaufaniem i szacunkiem wśród innych paziów. Gdy w 1879 roku przybyli do Ugandy pierwsi misjonarze katoliccy, Józef słuchał ich nauk i po przygotowaniu 30 kwietnia 1882 roku przyjął od nich chrzest święty. Wraz z nim ochrzczonych zostało jeszcze kilku innych dworzan. Po kilku latach misjonarze musieli opuścić Ugandę. Józef stał się opiekunem i nauczycielem katolickich paziów na dworze królewskim. Prowadził modlitwy i katechizację. Dzięki jego nauczaniu wielu dworzan przyjęło wiarę katolicką. Ponadto awansował na zarządcę dworu królewskiego, a swoje zadania spełniał z wielkim oddaniem. Jako zaufany paź króla, pewnego dnia Józef zdecydował się skrytykować monarchę, który prowadził hulaszczy, rozpustny tryb życia, nadużywając alkoholu. Józef ponadto ochraniał młodych paziów przed homoseksualnymi zapędami władcy. Mimo, że wcześniej był darzony wielkim zaufaniem, w końcu popadł w niełaski u króla. W listopadzie 1885 roku został osobiście skazany przez króla na śmierć za to, że był katolikiem. Zginął 15 listopada 1885 roku przez zasztyletowanie, a jego ciało zostało spalone. Józef miał wtedy 25 lat. Został ogłoszony błogosławionym przez papieża Benedykta XV w roku 1920, a kanonizowany został przez papieża Pawła VI w 1964 roku. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, z Twoją pomocą święty Józef aż do śmierci walczył w obronie wiary. Spraw za jego wstawiennictwem, abyśmy z miłości ku Tobie znosili wszelkie przeciwności i ze wszystkich sił dążyli do Ciebie, bo Ty jesteś prawdziwym życiem. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże.